Aleluja džilaba sare, okolese so avela. Hristos se rodi. O Devel neka blagoslovini tumen ko kova predivno dive. Da šinđen te aven, te slavina amare Devle. Ana te ušta amare prende te slavina amare Devle. Ali džane so, e rat neka ovel nešto posebno. Jer amen verujnaja da o Isus dživdo. E rat dok oven amen nakle samo kratka duj džilja. Vaćer te Devlese so mangea kova berš. Slobodno, ov adava kova ka moline, kova ka rode. Ma samo phrav te čhaj, dikh ko so urđa, ko sar alo, ko alo. Amen sare aljam za jekh cilj. O Devel te blagoslovini amen, amare porodicen. Amin. An te nastavina ano slavim. Barvalo da si mo lačho kaj verno, lese dara tume večno životo. Barvalo da si mo lačho kaj verno, lese dara tume večno životo. Ka mara vasta. Ka mara vasta e Devlese, ka mara vasta me dadese, ka mara vasta, ka mara vasta e dagarese. Ka mara vasta e dadese, ka mara vasta e dagarese, ka mara vasta, ka mara vasta e Devlese. Aleluja. Barvalo da si mo lačho kaj verno, lese arakhume večno životo. Barvalo da si mo lačho kaj verno, lese arakhume večno životo. Ka mara vasta e dadese. Aleluja! Aleluja! Dela čorto blagoslov za to narodo. Ka mara vasta, ka mara vasta e dagarese. Ka mara vasta e dadese, ka mara vasta e Devlese. Ka mara vasta, ka mara vasta e dagarese. Aleluja. Aleluja. Ov nani molitva. Ov nani molitva. Blagoslov, roden blagoslov oto Devel. O Devel adava kova čorela, kova dela, svakonese okolese kova rodela i molini. Aleluja. Aleluja. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. čudar čhere, i celini kolore, vazdela e namorme. Amaro Devel, sine čudar čhere, i celini kolore, vazdela e namorme. Aleluja. Amaro baro Devel, sine čudar čhere, Amaro baro Devel, sine čudar čhere, i celini kolore, vazdela e namorme. Amaro Devel, sine čudar čhere, i celini kolore, vazdela e namorme. Amaro Devel, sine čudar čhere, i celini kolore, vazdela e namorme. Aleluja. Ani khanđiri e Devlesoro duho, ani khanđiri o Devel ov živini. Ani khanđiri e Devlesoro duho, ani khanđiri o Devel ov živini. Aleluja, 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 o Devel mangel tu. Aleluja, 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 o Devel mangel tu. Ani khanđiri e Devlesoro duho, ani khanđiri o Devel ov živini. Ani khanđiri e Devlesoro duho, ani khanđiri o Devel ov živini. Aleluja, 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 o Devel mangel tu. Aleluja, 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 o Devel mangel tu. Aleluja, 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 o Devel mangel tu. Amen. Amen. Šaj te bešen. Hine li Spremna te šunen o lafi e Devlesoro. Готови ли сме малку за Словото на Бога? Te šunen ko savo način amaro baro Devel alo ki phuv. Да чуеме по какав начин наш голем Бог дойде на земја. Luka 2:10. Евангелието на Лука 2:10. O anđeo alo i phenela: Ne bojte se, phenela, jer evo, javljam vam veliku radost koja će biti svemu svetu, radost koja će biti svom narodu, phenela. Savo adava, phenela. Akava i lafija kola o evanđelje kova značini radosna vest. Това са думи, Евангелие означава радостна вест. Kote bijandilo amaro Spasitelj o Isus Hrist. Къде се е родил наш Спасител Исус Христос. Šaj li neko hrabro te ovel e rat, sar so vaćeri o lafi e Devlesoro, budite hrabri. Може ли некој да бъде храбър, както Словото на Бога што ни учи? Ani savi bolnica bijandilo Isus? В каква болница се е родил Исус? O Devel neka blagoslovini tumen. I bolnica vičinđa pe štala. Болница се каза штала. I šun so mangela, so vaćeri o lafi e Devlesoro, phenela. Phenela, već bijandilo skromno. Phenela, i rodi sina svoga prvenca i povi ga, i položi ga u jasle, adava i Marija ćerđa, jer im ne beše mesta u gostionici. So mangava kaleja te vaćerav? Какво искам да говорим с това? E dobor hine le ponizno bijandilo. Толкова понизно Исус се е родил. Ani štala. В шталата. Zamislinen li nekad akava vreme, akava trenutko, akava momenti. Помислете малко този момент, този време. Ked valjani te bijani amari buri. Когато наши снайки трябва да раждат. Amen čak čhinav lese, ajmo ki pad, čhavro odova. Amen e čhoren e rat, mangava tumendar e rat e čhoren te ohrabrina. Искам децата всички да охрабриме тази вечер. Jer adava amare čhave. Щото това са нашите деца. Ko greška amen sikljova sare. И на грешки всички се учиме. Ali so mangljum te vaćerav okova? Али какво искам да говорим? Pamtini li neko so vaćerđum o zadnjo lafi? Запомина ли некој какво последно говорих? Ja, aver puti ka lav tumen ko na pamtinđen. Tu phral volini me, džanav so se volini tu phral. Phenela, ked amare čhavenđe, amare unukonenđe, ked pripremina amen te bijanđon. Когато се приготвяме за нашите внуци и за нашите снайки да раждат, Akana iklislo nevo stvaro. Сега има нещо ново. Pojavinđe pe zlatna susle. Има златни цуцки. E pa amare Isusen ine le zlatno susla. Е, нашия Исус, той не е имал. Jer ov alo ko akava sveto da bi merela, da bi me hem tu ovaja spasime. Исус дойде на земя, за да умре, за да аз и ти станеме спасени. Amin. Амен. Akava lafi isi le jekh jako, jako istina, phenela. Тази дума има една силна истина. Luka 2:7 phenela ađahar. В Лука 2:7. Jer se danas rodi spas, koji je Hristos Gospod u gradu Davidovom. Амен. Phenim phrala. Братя и сестри, Bijandilo jekh spasenje tuće i maje. Получихме едно спасение за теб и за мен. E rat le adava spasenje. И тази вечер вземи това спасение. Džanen, mangava e rat te ohrabrinav tumen. Искам да ви охрабрим тази вечер. O Isus. Исус. Pučava tut nešto khanđiri. Dali bijandilo tuće novilo prvenstveno? Исус раждал ли се в твоето сърце най-първото? Ako tuće novilo bijandilo Isus. Ако в твоето сърце се е родил Исус, Ov iskreno da tu injan spasime e rat, ode rat. От тази вечер ти вече си спасен. Akava stvaro so pričinđum sar bijandilo Isus. Това нещо, какво се е родил Исус, Jekh bari istina. Това е една големата истина. O Devel rodela manuše poniznoga srca, vaćeri o lafi e Devlesoro. Исус търси човек с понизно сърце. O Isus avela maškar amende sar čhavro. Исус идва като беба между нас. Nezaštićeno. Нема кой да го защити. Bijandilo ano seno. Зародил се в ясле. Da bi amenđe phravela o drom. За да на нас отвори път. Te ovel amen adava ljubav. За да имаме любовта. Džanen, me ked pričinava nešto oto ljubav, ked avela me oto ljubav te pričinav, me uvek pučava. Аз, когато говорим за любовта, винаги питам: Dali adava ljubav isi ano amende? Има ли тази любовта в нас? Dali tumen džanen savo ver anav Isusesro? Знаете ли второто име на Исус? Džanen li na džanen? Знаете ли, не знаете? Pa me ka vaćerav tumenđe. Ще ви говорим. O dujto anav Isusesro i više anava Isusesre, ali jekh adalestar lesro anav ljubav. Едно име од Исус е љубовта. Adalese našti tuće i maj ano vilo te pojavini pe mržnja. Затоа ти и јас не може да имаме мржња во срце. Prema o phral, prema li phen, prema o dad, prema li daj. Наспрам брат, сестра, мајка. Jer o Devel i ljubav, bijandilo mora o ljubav. Штото тој Бог е љубов и тој се родил като љубов. O Devel na rodela to bogatstvo. Бог не трси нашето богатство. Na rodela ništa da bi ov ovela proslavime. Не трси ништо за да се прослави. O Devel rodela samo to vilo. Бог трси само твоето срце. Hinjan li spremno to vilo te phrave Isusese? Готов ли си да даваш твоето срце за Бог? Hinjan li na hinjan? Готов ли си или не? Ako hinjan, e rat adava ka dobine, phenim phrala. Ако си готов, това ще получиш тази вечер. I mangela o phral te, pana kale i ka završinav da ne bi dobor, da bi amare čhore avena, phenela ađahar. Evo stojim na vratima, phenela. Alo vreme o Isus te đerdini ani služba. Дойде времето Исус да олегне в своята служба. Aće phenela terđovava ko udara, tuće ko udara. И сега казва: „Стоим преди твои порти.“ Akate o udara označinena o vilo. И тука порти означават срце. I ov upravo e rat terđola tuće angla tute, anglo tko vilo. И Исус тази вечер стои пред твоето срце. I phenela, evo ja kucam, phenela. И казва: „Аз чукам.“ I ko mi, phenela, otvori, ja ću ući kod njega, phenela. И казва: „Кой ще ми отвори, аз ще олегнем при него.“ I me ka ovav oleja. И ще съм с него. Phenim phrala. Браќа и сестри. Oto svakova problemi, oti svakova poteškoća, jedino o Isus Hrist adava kova alo ki phuv da bi ikala amen oto adava problemi. Од секој един проблем и притеснение, Исус е този, който дойде на земя да ни изкарва. Otkrivenje 3:20. Откривение 3:20. Phenela, phraven tumaro vilo, phenela Isusese, phenela, kroz i vera. Казва да отвориме нашите срца на Исус чрез вяра. Kroz opraštanje. Чрез да простиме. I pala avela kroz o ljubav. И пак чрез љубовта. Phenela, neka o mir e Devlesro objasnini tumaro životi. И казва: „Мир на Бога да обасява нашия живот.“ Adalese phenela, slava na visini Bogu. Затова казва, че слава припадна на Бог. A na zemlju mir među ljudima. А на земята мир между хората. E rat adava mir le. И този мир приемай го тази вечер. Ma dozvolin te ovel tut adava nemir. И не позволявай да имаш немир. O Isus bijandilo da bi dela tut adava mir. Исус се е родил, за да получиш мир. O Isus bijandilo. Исус се е родил. Te pherel jekh radost amare porodice. Да изпълни с късмет нашите семейства. Amare ćhera. Нашите домове. Amari zajednica kote nalazina amen. Нашата црква, къде се намираме. E phenela, neka rođenje Isusa Hrista obnovi, osnaži putem spasenja. Neka rođenje Isusa Hrista, phenela, obnovi tebe, phenela. Казва да рождение на Исус Христос да ни обнови. E rat vaćer kote injan slabo. И тази вечер кажи на Бога къде си слаб. E rat vaćer te Devlese kote tu injan nemoćno. Кажи на твоя Бог къде си немощен. A ponajviše ako na čhilo tu snaga. А понайвече, ако немаш сила, I snaga e. Сила е Ano Isus. В Исус Христос. I sila. Сила Ano Isus. Е в Исус. Adalese, phenim phrala. Затова, браќа и сестри, O Isus bijandilo. Исус се е родил. Šaj sare vaćera jekh baro amin. Амен. Халелуја. Ka vičina e čhoren anglal. Halo, so ćerena sarinjen? Okej, sa u redu, injam le ani škola. Ah ja, sa injam, ah ja, sa isto, ništa novo dosano. Tu pučea sar injam, akija vaćeri ništa posebno, oj vaćeri dosadno. Ama džanen le savo dive avdive, ma nemoguće da na džanen savo bitno dive avdive. savo bitno dive avdive, so bisterđam. Me ka vaćerav tumenđe so desisalo pre 2000 berš ko akava dive. Hine le jekh sluškinja e Devlesiri, koja but volinđa e Devle. Lakoro anav hine le Marija. Jekh dive, dok i Marija ćerđa pi buti, pojavinđa pe o anđeo Gavrilo e Marijaće i ov laće vaćerđa: Raduin tut, Marije, jer arakhjan milost anglo Devel. O Devel tuja. Ma dara, Marije, o Devel bičhalđa ma te vaćerav će da ka ove khamni, i da ka bijane murše čhave, i ka čhive leso anav Isus. Al me na injum dindi, phenđa i Marija, sar ka bijanav? O anđeo vaćerđa: O Duh Sveti ka hujel opra tute, i ka bijane čhave, kova ka ovel sveto, i ov ka ovel Spasitelj e svetose, o Emanuel, so značini o Devel amenca. I Marija odgovorinđa: Nek ovel sar so pričinđan. Dikhen sar o Devel objavinđa pe Josifese, kova hine le vereniko e Marijakoro. Dok o Josif suća, o anđeo alo lese ano suno i phenđa: Ma dara, Josife, te le e Marija romnjaće. I taj so ine, pričin so trajnea. U to vreme o rimsko caro o August naredinđa svako ko plo grad te džal te upisini pe ani knjiga zbog o porez. Adžakar da morandilo o Josif te džal e Marijaja te upisinen pe ani knjiga. I dok on džele ko grad Betlehem, dolinde o bolovja e Marija. Rodinđe than kaj te oven, ali nigde lenđe na hine le than. Samo jekh prazno than hine le, adava hine le i štala. Ki adija štala bihandilo e Devlesoro čhavo, o Isus. I Marija hem o Josif hine le but bahtale so bihandilo lengoro čhavo. I sar vaćerđa o anđeo, adžahar ćerde: Čhite leso anav Isus. E, adava nane kraj. Sar, isi panda? Ja, hine le trin pastirija kola pazinde bakren. Hine le trin pastirija kola pazinde bakren. Oto jevkar pojavinđa pe olenđe o anđeo i osvetlinđa len e Devlesere svetloja. O pastirija but darandile, al o anđeo phenđa lenđe: Ma daran. Anđum tumenđe radosno vest. Erat ano Betlehem bihandilo čhavoro, kova ka ovel tumaro Spasitelj, Hrist Gospodin. Ka arakhen le paćarde ano phernek ani štala ko pus. O pastirija džele i dikhle e čhavore ani štala, pokloninđe pe lese i džele svugde širinde da bihandilo Spasitelj. Adava trenutko ko istok svetlinđa but jako i zvezda. I o mudraci dikhle. O trin mudraci pratinde i zvezda. I šaj li zamislinen da anđa len baš ko than ki štala kaj bihandilo o Isus. I on na ale prazna, nego ande poklonja, zlato, tamjan hem smirna e Isusese hem pokloninđe pe lese. Akala pričaja me so pričinđum, o mudraci ande poklonja Isusese. O Isus bihandilo ani štala, al pitanje mae, tuće, sarijenđe amenđe. Savo poklon isi amen erat te da Isusese? Me amalinja hem me amala odlučinđam amen te da le amaro vilo. Dali injen i tumen spremna te den tumaro vilo? E, adava i pravo Božić i poklon. Mir e Devlesoro, o Isus bihandilo. Angleder više oto 2000 berša, o Devel ki phuv pe čhave bičhalđa, sar bebica, adava sare džana da i Marija Isuse ki štala bihanđa. O Isus ki štala bihandilo, zalo leste ine le o životinje, lesoro dad o Josif, lesiri daj Marija, o mudraci em o pastirija. O mudraci olese poklonjanđe, a me erat tumen pučava: Dali injen spremna te phraven tumare vile, o Isus ano lende te avel? Amaro šužo hor ka džilaben em pumare blagoslovime glasija ka phraven, sa o džija, Božiće, Božiće, a i Nataša em Izabela ka džilaben ani štala bihandilo. A kroz o recitacije ka dikha sar on spreminđe pumare vile e Devlese te den. Izabela ka recituini ko akava dive, i Goca mangava erat te šunen. O Džastin ko akava dive o Isus bihandilo. A i Alisa me tikore vasta. Devla tu injan ka recituini i Arijana, a i Eleandra dikhen maro malen. A onda amare šuže čhave pumare glasoja ka džilaben Cin zvon, cin zvoni em bim bam. I Samuela ka džilabi Slava Bogu na visini. O trube ka phuden, o sveto ka marel, svako jakh Isuse ka dikhel. O Isus sigate ka avel, sa pe narodo ka čedel. O Isus sigate ka avel. Ko akava dive, o Isus bihandilo spasenie amenđe anđa. Spasime amen te ova, adalese ole slavina, lesro anav te proslavina. Mangava era čače te šune ma. Mangava era čače te šune ma, koja ča te dikhe ma, iako inum čhavoro, a tu baro hem phureder, mangava era te džane, ta bijandilo o Isus kova večno divipe dela. Amen. Ko akava dive bijandilo e Devleso jekh čhavo. Bijandilo ane tikori štala, verno maje phene phrala. Devla, tu injan i alfa i omega, početak i kraj. Maj ti kolače phene da injum ti čhaj. Me tikore vasta tuće ka vazdav, mo tikoro muj tuće slava ka del, me tikore kana to lafi ka šunel, me tikore jačha ana tute ka dikhen, so bijandjan ko akava dive, sa e Romenđe te de spasenje. Amen. Dikhen ma Romalen, oto pro, dži o šero, svetlinava, me Isusese me vasta vazdava, em sa oto šminke mislinava, a o šteta našti te farbina ma. Ali me rat na kote šalina ma tumencar, jer terđovava ko sveto than e Devleso. Sa soj na amare vile te del slava e Devlese. Amen. Kroz o recitacije ka šuna sar on phravena pumaro vilo e Devlese. Adava ka vaćeri amenđe i anđela Isus. I Marija ka restuini spasin Devla, palo lende i maja em i beba ka džilaben kiša blagoslova. A o novica ka džilabi erat mangava te dav. I Eleandra ka džilabi bijandilo Spasitelj. I Nataša ka restuini slavina Isusesoro bijando dive. A o Matej spasin Devla e Romen. A o Miguel i numi celime. Moj mali razum ka restuini i Anastasija. Исус је нада, Исус светлост у тами, Исус највећи крај, Исус Он је пастир наш, Исус је лекар наше душе, Исус је истина, Исус живот и једини пут. Spasin Devla e Romen, motikoro vilo Isusese ka dav, ole but vojnava. I svako dive mojnava Isusese da spasine amare Romen. Večno ka vojnav tut. Amen, amen. Slavinaja Isusesro bijando dive. Šunen mandar akaja pesmica, so šunđa svako čhavoro oti učiteljica. Svako kurko džava kote čas, i siklijum da o Isus mo spas. Adalese ušten sare ko pre te slavina e Isusesro bijando dive. Devla, spasin, učaroven, večno korunav tut. Amen, amen. Iscelime, me inum iscelime. Ko tikore vrša inum nasvalo. A man isi mo Devel o dživdo. Sa nakhena mo nasvalipe. Isusesoro rat vazdinđa ma ko pre. Slava Isusese, inum iscelime. Isusesiri sila but bari. Ov so šaj, niko našti. Adalese mi daj, mo dad, slavina e Devle. A tu, amala, so adžićerea, ava katane te slavina so bijando dive. Moj mali razum ne može da svati kako će Isus u srce stati. Isuse maleni, ljubim te ja, ti mi opraštaš sva moja zla. Amen. Amare šuže princeze ka čhelen jekh but šužo ples, sar on pratinena o drom e Isusesoro. A i Trajka em i Nataša ka džilabena amenđe Dajnjam o dajnjam. Amare šuže čhavore ka recitujnen. Dženifa, Moj mali razum, Elma, Ma daran manušalen, o Leonardo, Šta je Božić. Amare horska anđeja ka džilaben Na pesku kuću nemoj graditi, hem Ljubav Božija, a i Anđela ka džilabi U malenoj štalici. Šta je Božić? Mislite da ne znam jer sam tako mali. Ne znam šta je Božić i zašto se slavi. Nije Božić kada zvona zvone jače i kada se nova odela oblače. Kada mama porani da mesi kolače, a sin od radosti po kreveti skače. Nije Božić gužva uz pun bokal vina, Božić treba svako srce da ima. Evo šta je Božić, radost i veselje, kad srce doživi nanovo rođenje. Ma daran, manušalen, i pale vaćerava tumenđe, ma daran, vaćerava tumenđe najšukar vest, vaćerava tumenđe em najšukar lafi, kova najbaro radost sa e narodose ko sveto, jer ko akava dive ano grad bihandilo o Spasitelj, kovaj o Isus Gospod. Evanđelje palo Luka, i 2-to šero, 10-to em 11-to stih. Amen. U malinu štaljci dođi poklon s neba, u senu i slemu Isus mala beba. rodiose Isus Krist, Isus Krist, Isus Krist. Preдай svoje srce ti, veruj da te voli, jer se zato rodio da bi te spasio. Me mo vilo pherdo, me aver lafi nane ma so te vaćerav. A verujnava da i tumaro vilo pherdo. A džanea li so najbitno? So lafi e Devlesoro phenela, ano Pritče Solomonove phenela, sikav phenela kle čhave, oto tikvarila e to Devel phenela. I ked ka barjol phenela, sigurno na ka promašini o drom. Amen? Ka zamolinav tumen ka ćera jekh. Sar khanđiri kola bešaja, ka ušta sare, ka vazda amare vasta prema o čhavore, ka blagoslovina len, i adalea. Vazdaja sare amare vasta prema o čhavore. Devla, dostojno injan te primine svakoja slava, hvala, čast i veličanstvo, Isuse Hriste. I ano akava dive, Devla, zahvalinaja će da verujnaja da ko akava dive bihandiljan, Isuse Hriste. I anđan amenđe ano živoća, Devla, oproštenje greha, Devla. Anđan amenđe jekh obnova, Devla. I ko kraj, Devla, dobinaja kroz tute jekh najšukar stvaro, adava i o večno životi, Isuse Hriste. Molini tut mi duša, Devla, akala terne duše kate kola avdive ohrabrinde amen kroz pumare recitacije, džilja, drama, Devla, te blagoslovine len, Isuse Hriste. Devla, lengoro detinstvo, Devla, lengoro tinejdžerstvo, omladinstvo, te zaštitine len, Isuse Hriste, oto svako jekh bolest, Devla, oto svako jekh temperatura, Oče sveti, molini tut mi duša, Devla, te ove olenca, Devla. Devla, hvala će da isi amen edobor nevi generacija angla amende, Isuse Hriste, maškar olende nek ikjon propovednici, učitelja, učiteljice, proroci, Isuse Hriste, molini tut mi duša, Devla. Devla, molinava tu isto te khanđirja će, Devla, te zaštitine ola, te pazine ola, Devla. Sa so ka ćera, Isuse Hriste, te proslavini pe najpre to baro, sveto, svemogućo anav, Isuse Hriste, a tad sa ostalo amenđe te ovel ko ohrabrenje, Isuse Hriste. Akava molinđum u ime Oca, Sina i Svetoga Duha na visini. Amen. Učiteljice, nakhen akatar, slobodno podelinen e čhavorenđe o paketiće olengere. Aleluja, džilaba sare, okolese so